Tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum teman-teman, ketemu lagi sama Ayu Jamila undang-undang yang cantik jelite. Teman-teman, tadi pagi Aye ketemu ondel-ondel yang abis nyuci. Hah? Ondel-ondel nyuci? Kok bukannya ngibing ya? Nah, penasaran kan? Cus, langsung aja lihat videonya nih. Oi, Pak, Pak, mari dapok, mari Pak, sini Pak, sini. Ayo Jamile, sini Pak. Halo, iya, apa? Hai, Ade Pak. apa manggil-manggil aye? Pak, lagi ngapain, dari mana, abis ngapain sih, mau kemana? Aye jadi malu. Aye habis nyuci, Po, di sana. Duh, cucian aye banyak bener dah, Po, Po. Lah, ya ampun nyuci. Lah masa nyuci sih? Lah, pantesan bawa ember, emang kagak ngibing, Pak. Iya, Po. Ini bawa ember. Enggak, kemarin, Po, Ayu udah ngibing dari pagi sampai malam, Po. Baju sampai pada kotor. Kan kemarin hujan. Ayo kelebes, Po. Ini aja, Po, ya baju kagak ganti-ganti, Po. Sampai pada bau ini, Po. Ya Allah. Pantesan dari tadi bawa demek, bawa apaan? Iya, Po. Tau-taunya baju empok. Iya, jadi malu, Po. Lagian, Po, ngapain sih manggil-manggilin Aye kemari? Aye pengen minta tolong Po joget buat teman-teman YouTube Aye ini. Ah, joget bagaimana sih? Aye kagak bawa musik ini. Kagak apa-apa, ya udah muter-muter aja dah gitu. Iya deh, muter-muter deh ya. Lamba mainan YouTube, Mbok. Iya, makanya udah muter-muter joget-joget ya. Iya, Po. Ntar Aye sawer, duitnya bakal beli sabun cuci ame deodoran biar Po wangi. Jangan kata ini yang Po deodoran. Ini Aye udah olesi sabun colek aja kagak wangi-wangi, Mbok. Ini kita kayak ya ampun, kudu digerus pakai abu gosok ya, Mbok. Ah, iya tuh beneran abu gosok, kalau nggak pakai arung sekalian ya. Iya, Po, pakai kata kayak hitam bener deh ini, Po. Ya ampun. Aye kudu joget bagaimana nih, Po ya? Udah muter-muter aja. Aye mah bingung, Po, kalau suruh joget. Mendingan Aye suruh nyuci dah. Ya udah ya, Po ya. Aduh, Aye sebenarnya kagak enak nih, Aye mau balik dulu ah. Aduh, Kenapa, Po? Aye kagak pede, Po. Lah, kata kayak bau. Ah, elah. Lah kan bau, lah kan pada nonton kagak pada nyium. Ah, tetap aja ah. Aye mau balik dulu ah. Ah, iya deh. Aduh, lagian juga Aye dari tadi joget muter-muter puyeng, Po. Aduh. Ya deh, Po. Salam buat temen-temen yang lain ya, Po ya. Iya, makasih. Ngomong-ngomong makasih banyak ya. Iya, tenang aja. Jangan lupa pakai deodoran. Iya, Po. Aku gosok. Iya, ntar duitnya ditransfer ya. Iya, ntar Duit aja. sawerannya. Iya. Ipin, tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum, halo teman-teman, ketemu lagi sama Aye Jamila Ondel yang cantik jelite. Teman-teman, tadi sore Aye jalan-jalan sore sampai pasar kaget, ketemu ondel-ondel, pas bener deh. Ame requestannya nih Bang Seniman Niman, katanya Bang Baron cariin ondel-ondel yang pakai alat musik. Oh no, di depan sana ada ondel-ondelnya nih. Cus, lihat aja videonya. Teman-teman, nih Aye lagi ada di pasar kaget nih teman-teman. Pasar kaget yang deket danau sebelah sana nah. Di Marit dari tadi Aye dengerin ada suara ondel-ondel. Ah, di mana ya? Oh, no, kayaknya ondel-ondelnya bawa alat musik teman-teman. Yuk ah, kita samperin teman-temannya. Gas, Bang Baron, gas. Kok jalannya mundur-mundur gitu ya? Kayaknya dia girang tadi di videoin Jamile nih. Ya Allah, dia lompat-lompat. Ah, ondel-ondel lompat-lompat. Woi, Pak, ini Pak. Rame bener nih, halo, Bang. Ah, cantik banget sih. Pak. Kalau di kamera gimana? Aye kelihatan gendut kagak? Soalnya malu banget ini. Kelihatan, Pak, langsing dong. Wah, mantep Tapi dah. jarinya. Ah, suwe bener Jamile emang. Ah, yaudah, ayo buru-buru ya, Po ya. Ayo mau pulang. Ya, hati-hati, Pak. Oke dah. Eh, Po, ayo kasih duit, Po. Ah, kasih duit ya, Po, bareng. Asik deh. Aduh, seru bener nih, teman-teman nih. Oh, dia nanya, jalan. Aduh. Asik dah. Ah, jogetnya asik bener dah dia nah, teman-teman. Seru bener dah ah. Bang Baron keren bener ya ondel-ondelnya. Iya, Jamila keren bener ya. Pas bener ya. Kemarin ada yang request ondel-ondel pakai alat musik ya. Iya benar buat temen-temen yang request ondel-ondel pakai alat musik noh. Oh, ondel-ondelnya kayaknya jomblo ya Bang ya sendiri. Iya, sayangnya jomblo ya sendirian, kesianan bener ya. Ya deh Nyok ah, lanjut lagi Nyok, jalan-jalan kita kita cari ondel-ondel yang lain lagi Nyok, Jamila. Nyok, Nyok, teman-teman. ayo temen-temen Nyok. Entah kita dada ini teman-teman nih. Kita dada ini.